Kulit kura-kura retak. Sang kura-kura dan sang itik bersahabat baik. Mereka tinggal di sebuah kolam. Kolam itu terletak di tengah hutan dan jauh daripada gangguan manusia. Mereka sering berenang-renang di dalam kolam itu sambil mencari makanan. Sang kura-kura dan sang itik berasa tenang dan damai ketika berada di kolam itu. Setiap hari sang kura-kura dan sang itik keluar mencari makanan bersama-sama. Jika bersahabat, kita hendaklah sama-sama susah dan sama-sama senang, kata sang kura-kura kepada sang itik. Ya, betul tuh sang kura-kura. Apa gunanya bersahabat jika tidak menolong sesama sendiri, kata sang itik. Musim kemarau sudah pun tiba. Banyak hewan dan tumbuh-tumbuhan mati karena tidak mendapat air yang cukup. Makanan di hutan juga semakin berkurangan. Banyak hewan berpindah ke tempat lain untuk mencari makanan. Sang itik dan sang kura-kura tidak memperoleh makanan karena kolam yang mereka tinggal semakin kering. Air di kolam kita juga kering, kata sang itik yang berasa sedih. Tidak dapatlah kita minum, mandi dan berenang lagi. Apa yang patut kita lakukan? Tanya sang kura-kura. Jangan risau, kita perlu berpikir bersama-sama agar kita dapat mencari jalan untuk menyelesaikan masalah kita, kata sang itik. Sang itik berpikir bagaimana hendak mendapat air. Tiba-tiba ia mendapat akal. Ia terus memanggil sang kura-kura. Sang kura-kura datang lalu bertanya, "Ada apa kau panggil aku?" "Kau sudah mendapat akal kah sang itik? Ceritalah padaku supaya kita cepat-cepat dapat selesaikan masalah kita ini." Sang kura-kura sudah tidak sabar mendengarnya. "Aku cadangkan kita berpindah ke kolam lain," kata sang itik dengan gembira. Sang kura-kura menggiling-giling. "Aku tidak dapat terbang," kata sang kura-kura dengan sedihnya. Sang kura-kura tidak mempunyai sayap seperti sang itik. Bagaimana ia boleh terbang bersama-sama sang itik untuk pergi berpindah ke kolam yang lain? "Kau jangan risau sang kura-kura. Kau gigit saja kayu ini. Jangan sekali-kali kau buka mulut," pesan sang itik. "Aku akan bawa kau terbang." Sang itik tidak mahu meninggalkan sang kura-kura sendirian di situ. Mereka adalah sahabat baik. "Terima kasih sang itik. Aku bangga mempunyai sahabat seperti kau," kata sang kura-kura. Sang kura-kura dan sang itik sudah bersedia untuk terbang. Sang kura-kura menggigit kayu sekuat-kuat hati. Sang itik pula memegang kayu tersebut lalu terbang dari situ. Sang itik mengingatkan sekali lagi kepada sang kura-kura supaya jangan membuka mulut ketika ia terbang nanti. Makin lama, makin tinggi sang itik terbang. Sang kura-kura masih ingat pesan sahabatnya supaya gigit kayu itu dengan kuat. Sang kura-kura berasa sangat gembira karena merasai pengalaman terbang di udara. Inilah kali pertama sang kura-kura dapat terbang di udara. Semakin tinggi ia terbang, semakin kemas gigitannya pada kayu itu. "Rekan-rekan, lihat kura-kura itu terbang." Sang kura-kura terdengar budak-budak bersorak. Mereka memuji kebolehan sang kura-kura itu. Budak-budak sangat heran bagaimana seekor kura-kura dapat terbang di udara, sedangkan ianya tidak mempunyai sayap. Sang kura-kura berasa bangga dengan dirinya hingga terlupa pesanan sang itik. "Ya, aku juga boleh terbang seperti burung," teriak sang kura-kura. Sang itik yang sedang membawanya terkejut karena mendengar sang kura-kura bersuara. Keadaan menjadi kelam kabut ketika itu. Sewaktu berteriak, sang kura-kura membuka mulutnya. Ia terus melayang jatuh ke bumi. Sang itik hanya mampu melihat nasib malang yang menimpa sang kura-kura. Ia tidak dapat membantu sang kura-kura karena kejadian tersebut berlaku sangat pantas. "Tolonglah aku sang itik," jerit sang kura-kura yang terus melayang jatuh ke atas batu. Sang itik berasa sedih karena tidak dapat menolong sahabatnya. Sang kura-kura sempat bersembunyi ke dalam kulitnya sewaktu ia jatuh. Nasib sang kura-kura sangat baik. Ia masih hidup karena ia dilindungi kulit yang sangat keras. Sang itik kemudian terbang menghampiri sang kura-kura dan mendapati kulit sang kura-kura retak. Sang kura-kura terpaksa reda dengan nasibnya itu. Sejak itu, kulit kura-kura retak hingga ke hari ini.